I me à domandà, par piacere, de vardar la publicità dea Nutella che i fa par television, parché i se saria desmentegà de qualcosa. Sveglia! E ghiamo bel! Arimenate! Ancora calzi! Nem, nem! Dai, su, andoma! Dai, che ro de andar a scola, su! Discìtate! Oh, e dai, eh! No, a mi me par che qua i se à desmentegà de pi de qualcosa. Ere drio emozionarme. E dopo me son dita, va ben, pol capitar, na svista, na distrasion. E ora vae a ver su internet le scrite che i à fat par noialtri. Ben sveià. Alegresa. Ma mi no so voialtri, ma se mi a matina qualcun i me sveia col borsolot de Nutella co scrit ben sveià o alegresa, ma mi ghe tiro na peà inte el cul? Ma ades verso l'inverno, che te starie soto ai cuertine fin a l'ultimo momento, tu te alze de corsa, te te lave i denti intant che te si drio pisar, tu te si già imusonà, te va fora e te à a machina da sbrinar col fredo, e già i pie ingiasadi. Femo festa? Ma mi me piasaria conoserla la fameja Ferrero. Ma se mi vedo dai me amighi col borsolot dea Nutella co scrit femo festa, ma i me tira na peà inte el cul anca lori? Me portarò na botiglia de prosecco, no? No? Sbaie? E ora domando a voi, per piacere, scrivè qua sote come comento cosa che i à da scriver inte el borsolot dea Nutella e ghe pense mi. Magari, no so, te à a regalarghe un borsolot a galan. Ghe scrivitu cosa? O to moroso, to morosa, o al to comercialista, ghe scrivitu cosa? Mi no penso che sè tuti come quei dea Ferrero che a matina apie voia de sparar tante monade.